Ane ntar sewa hansip jagain rumah ente. Awas ente keluar. Kagak. Gua kagak keluar. Yaudah, gua balik dulu ya. Jam segini udah kagak bisa narik juga gua. Ya. Tam, bagi seseruput napa? Pedes? Habis. Pelit lu. Nih, nih. Rambutan. Yang bener, Bang. Sabang bohong. Tapi nanti kalau Sophia balik gimana? Dari Serang jam berapa? Maghrib. Tol Merak macet begitu. Paling sampai Jakarta juga pagi. Ya. Abang jalan dulu ya. Ah, pasti telepon dari Sophia. Dari Jamil cantik. Nih si ontak telepon mulu nih ya. Abang jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyobain dikit ah. Ah, Bang. Pusing aneh sama si Diki. Kamu enggak? Nggak pusing. Nah, tuh dia. Sudah. Tidak usah ke sana. Kenapa? Nanti dia ke sini. Kamu ke sini, dia ke sana. Ke sana, ke sini, ke sana. Apaan sih, Tam? Enggak tahu, pusing aku juga. Assalamualaikum. Salam. Ente gila, Ki. Lah, udah lama dia gilanya. Ya? Kalau Sophia ngejebak ente bagaimana? Kagak mungkin, Onta. Baru semalam kejadian, Ki. Makanya, kalau si Sopi mau ngejebak gua, pasti nunggu seminggu, sebulan, sampai gua lupa. Kagak mungkin si Sopi balik. Gua anterin sampai ke atas bis. Gua pantengin, gua tungguin sampai bisnya berangkat. Iki, kamu itu kalau gila enggak usah tanggung-tanggung. Hah? Macam Ambo nih, hah? Ambo kalau makan gorengan, cabenya dulu dua. Timbang gitu doang. Nih, nih. Tegesin, tegesin. Wulan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kamu ngeliatin saya kayak gitu, apa? Enggak apa-apa. Kagum. Saya teh habis dari warung, beli gula. Oh, beli gula. Oh, Nuni, kalau kamu butuh temen ngobrol, telepon Bulan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bulan bukan ya? Ente makan dua kan? Aneh makan tiga. Biar ente tahu. Aneh lagi pusing. Gara-gara ente. Gara-gara gua. Iya. Ente bener-bener kagak mikirin ya, Ki. Kalau Sophia pulang mau gimana? Ya, pulang saja. Semalam pulang. Paling kunang anak kodok. Itu masalah lu sendiri. Lu nelfon mulu sama si Wulan. Jadi Wulan curiga. Balik dah. Ente belum jawab pertanyaan aneh. Kalau Sophia pulang mau gimana? Jawab, jangan diam saja. Gua kagak bawa-bawa nama lu berdua deh. Ya, beneran. Telat. Ente nikah sama Neneng. Nama aneh sama Rustam udah keseret. Jamil sudah berkorban jadi saksinya. Rustam, dia yang nyarin penghulunya. Daripada dia berbuat dosa, masuk neraka nanti. Sama, daripada nikahnya kagak sah. Ki, aneh nanya deh. Ente mau bikin rumah tangga aneh berantakan? Iya. Ente mau ngeliat si Rustam diceraiin sama si Wulan? Kalau nggak ada lagi yang mau sama dia bagaimana? Iya juga ya. Iya deh. Ntar malam gue kagak nginep di tempatnya Neneng. Gitu dong, bagus. Awas saja. Aneh ntar sewa hansip jagain rumah ente. Awas ente keluar. Kagak. Gua kagak keluar. Yaudah. Gua balik dulu ya. Jam segini udah kagak bisa narik juga gua. Ya. Tam. Bagi seseruput napa? Pedes? Habis. Pelit lu. Nih, nih, punya aneh. Jangan ente habisin. Ya. Lah. Maaf. Gue hilap. Assalamualaikum. Salam. Satu. Malam pertama nginep di sini. Buset dah si ontak. Dia benar-benar nyuruh Hansip buat jagain gua. Halo. Udah maghrib, A. A, udah maghrib. Ya. di kamar mandi. Hampir 1 jam. Udah sakit perut, buang-buang air.